Vibe song norok nukhana ikona di angyango aniasi suna phajingo binimung Pinky Tripura. Pinky Tripura chung Facebook o search khlainge binimung nuknai binimung click khlaioi bo post khlaimani no nor kisa nainai di Pinky Tripura hanoi search khlaioi bini post no kisa nainai di norok bo belai khabijaglak norwa belai no tam sanai bini je post khlaimani nukhangke norok bo jolinai Khazan dakti book song ang tiniwo Pinky Tripurani bo je post khlaiman tuyoi ang kisa sanamo jongo Pinky Tripura bo মানে tamsani bo niji dang to original da nya ka ba fake id da bole sia hoyto ba bo niji phanongui mano original phanongui mano hoyto ba বেশিরভাগ fake id ngai ang je mone khlaimani ঠিক আছে fake id phanongthu original phanongthu phiaba je obaike post khlainai bo tiprasa bo fake phanongthu কিন্তু bo tiprasa tipra dofani khorsa bo borokno phiaba ang tan boi tini bini mung nahare tini non busango masangge bini post khlaimani ekdom musangya oro nor bunu khana nai di ang je sahitor jak buri khorok noi oro botamni oro suikya abo rok de tiprasani traditional dress মানে a je buri khorok ni kisara bazajak borong ni dress no bo samani ngo oborok de chin tiprasa culture ni dress mani kokta Gai borok te abosi buyar tam sabo greater Tipraland fashion dress land so fashion dress land te greater inter L kotor land greater inter L kotor land botam sanai chung joton buju botam sanai chung joton saimano o jagao bengai kok samansi phebang opus ni kok kisi samano o jagao ki borok greater Tipraland ni protest khaina bai thang dongo na borok kaisa andolon khlai dongo just of photo borok pal khemalaioi photo bujang mani nung ang haichung photo bujang hai normal khlai borok photo bujang mani si pheba o Pinky Tripura tini o borni photo no edit khlaioi hoyto borok tibra mo thapon khlai mano bo jol jagoi edit khlaioi tini o obaike jete suya nakha ঠিক আছে আং বুঝিবো তিনি Pinky Tripura bo hoyto ba Tripura mo thani saputar ya kuboni pati saputar phanongui mano ang kuno patena hami hiya pheba ang samani khe je jagao Tripura san bagoi manthai sanmani jagao chung jotono logi marnai man kokse tini o bo hongke greater Tipraland sanmani no chajaya angkhana hini ang san tini o sanai man chungkha pheba greater Tipraland tini o mangkhangke bini bagoi bo bini busabutin boibo bini jaitu kusin boibo joto Tripura san bagoi no pheba tini bo obokok samani ang belaikhane chajakliya sudu obosi moya tini o ang bini ok comment o post nugi ang samani ya chung joton saimano chini khachuksa David Mura Singh Agartala to Delhi pedal yatra tabu himbui tongo a jaga bo sigang ra kubangma kok khaima sajak ang non kis saikena ro nabo norbo bini mung search khlaiya kanoi Facebook post search khlaikengke bini post khlaimar nong joton nungnai oro bote ge tamisa obongke bo David Mura Singh samani tamini sachung khana layano o jaga bo samani ke buskang MLA ticket nango Delhi thangoi tamono tu MLA ide MLA ticket de haya kheba MDC ticket de tubunai na greater de tubunai bo bengai khabaningo o Pinky Tripura tini o khachuksa David Mura Singh no bo tini bo obo kok khlai bengai samaningo sirai gan samano bo Tripura moton hamjagya kokuroi jene hamjagma je khlaidi bo moton hammi sana thangya pheba angoro sanai mankhe khachuksa David Mura Singh sar chung joton saimano chin Tripura sanon bagoi man thaimai ne boi tini kosto khlaio yakung yak thui phaya kon tini ustruk pontongoi tabu bo himbui ni tongkho bo dile thangoi Tripura sani man thai kosto khlai bo sanani boi tini dingkha phiaba tini o Pinky Tripura angno sanamu sungo nungtam khlai man khatin dofani bagoi logo achugoi comment hami khlaio post hami soi tini simi abosi mano buino bengene sei mano tam man khano hoyto ba nung fake phanongoi tongmano hoyto ba nung real phang tongmano phiaba ang abono nain thangya nung khoroksa Tripura sang ang akok sao nung tini khoroksa Tripura sangoi tini o chin Tripura san man thai san thano nung tam boi kebngana jasa pati bing thaito tini o khachuksa David Mura Singh bo tamni bogoi Tripura sa accord te ni illegal migrant bagoi bo tini Delhi o sana boi thang phiaba nung aja kebngna kogya
তিনিও নং tangoi kebengoi nung baja যে কোনো যিনি দফানি ত্রিপুরা মথানি সিমফানো khalaikya jesa patni simphano khalaikya ke bo oko kebengu abon bagoi o pinki tripura ang no sana musungo nini facebook post nung obai khlaimani belai hamya nung obai post khlaimani belai hamya obai ta khlaidi je jago chin tripura dofana bagoi andolon khlaio aro nung support khlaidi tiniwo pinki tripura da naki bini mugoi kubuni borok chelada thungdong pek angsia pia nung tripura sakroksa tripura sa takuk to nang sana musungo obai nung post khlaimani abo bat khlaidi abo belai khana saya tamningke je jagao chin tripura thansa ungmani ungani jorao tabuk nung obo haike kebangmani abo belai khana saya nini o pok hamya sitra samarokno nung hakchal khlaidi post hamya khlaimani no nung ta susidi ang asung no sana musungo jotonon hambai chin tripura sa eglok thu